Pemirsa, kita masuki habar nang penambaian. Dari hasil pengawasan Dinas Pendidikan Kalimantan Selatan, pelaksanaan pembelajaran tatap muka tingkat SMA, SMK sederajat berjalan lancar setelah pelaksanaan pembelajaran tatap muka kloter pertama ini berjalan lancar. Maka akan dilanjutkan dengan proses pelaksanaan pembelajaran tatap muka kloter kedua. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Dari hasil pengawasan Dinas Pendidikan Kalimantan Selatan, pelaksanaan pembelajaran tatap muka tingkat SMA, SMK sederajat nang dilakukan selawas 2 minggu nang diikuti 30 perwakilan sekolah di Kalimantan Selatan berjalan lancar. Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, M. Yusuf Effendi, wayah ditakuni Prima TV, malam Kamis 8 Desember 2021 memadahakan, pelaksanaan pembelajaran tatap muka tingkat SMA, SMK sederajat tersebut nang diikuti perwakilan sekolah ini dinyatakan memenuhi syarat karena sesuai dengan arahan pemerintah, yaitu tingkat keamanan guru pendidik nang sudah divaksin, tersedianya wadah membasuh tangan wan mewajibkan memakai masker. Menurut M. Yusuf Effendi, setelah pelaksanaan pembelajaran tatap muka kloter pertama ini berjalan lancar, maka akan dilanjutkan dengan proses pelaksanaan pembelajaran tatap muka kloter kedua dengan kembali menyeleksi sekolah-sekolah tingkat SMA, SMK sederajat nang masuk dalam floating atau memenuhi syarat. Namun sebelum melakukan pelaksanaan pembelajaran tatap muka, terlebih dahulu akan berkoordinasi dengan Satgas COVID-19 Kalimantan Selatan. Dan penelitian kita, apakah 30 ini tidak ada persoalan terkait apa, COVID. Ya. Jadi apakah siswa atau peserta didik kita tidak ada yang terpapar, apakah sekolah kita tidak terjadi sebagai klaster baru penyebaran COVID. Ternyata alhamdulillah hasil evaluasi, pemantauan evaluasi oleh koordinator pengawas kita beserta seluruh pengawas pembina menyatakan tidak ada persoalan. Alhamdulillah tidak ada yang terpapar. Tidak ada sekolah menjadi klaster baru penyebaran COVID. Nah, sehingga ini menjadi bahan kita menambah keyakinan kita bahwa untuk kloter kedua, untuk seluruh satuan pendidikan bisa memulai juga pembelajaran tatap muka. Tetapi prosedur mekanisme untuk peluncuran PTM tahap kedua itu tetap yang pertama apa, sekolah menyampaikan usulan, kemudian dari data yang ada kita verifikasi di lapangan, kemudian baru kita sajikan, kita laporkan ke Satgas COVID-19 provinsi untuk memohon diberikan rekomendasi. Nah, alhamdulillah rekomendasi kita terima, kemudian kita teruskan melalui mekanisme yang ada, memohon persetujuan Pak Gubernur.